A group of young leaders from Mawsynram CNRD block has accused former MLA of Mawsynram constituency, Himalaya M. Shangplyang, of illegally authorizing Shanborlang Kharbani, the treasurer of the All Mawsynram Development Council, to withdraw Rs 1.25 crore from the Special Rural Work Programme for the year 2022-2023 period, second installment over a year and 3 months after Shangplyang lost the 2023 MLA elections. Speaking to the media on the 18th of November 2024, the group led by Rochester Thongni expressed surprise over the release of both the work order and funds on the same day, that is on July 5th, 2024, as revealed by an RTI reply. According to the RTI report, Rs 50 lakh was allocated for the repair of 500 houses at Rs 10,000 each. Another Rs 50 lakh was set aside to assist 500 youth with entrepreneurial ventures at Rs 10,000 per individual, and Rs 25 lakh was allotted to 200 women's self-help groups at Rs 12,500 per group for purchasing equipment and materials. Rochester Thongni stated that Himalaya M. Shangplyang, who now serves as an advisor for the Education Department and spokesperson for the National People's Party (NPP), leading the MDA-2 government, violated the office memorandum issued by the state's Community and Rural Development Department on the 14th of August 2024. The memorandum prohibits misuse of the funds and specifies that unused funds must be returned to the Deputy Commissioner's office at the end of the Block Development Officer's tenure. Hadir bagi yo jingtip bagi kita London Mawsynram CNRD block di hadir shiftnya saunai bau ni umedi ularem udang benar kamaklai kabor kata long bau aibor ban sayo ikan ikan bisa napo Mawsynram CNRD block di nakalian jungi kumki sama jadong kan niwan ni bersyan Bakani kali kam biar, bakaji misuse di kapawa jo, warna ka office memorandum ka kerensya, ba nunu ni berarem undang maksud, kani ka office memorandum dan khasatri ka gas araja pulang, ka kerensya yang ni ko ba, warna dana dem ai wo order mereka ka kam tak sedang nemaksud, they ban refund no ini berkani ka bisa dan last, and pay in case where the block development besar issue work order, but the actual work has not yet started on the ground. The utilized amount is treated as lapse. Block development itself will have a refund in itself. And recommend Nisham that company RTI, Nisham ba BDO wamentah, busno tamu in charge BDO la penonton klien kabor, balai bor ban saya dari bisa. Hatta mau ini, but tahu kita sih sampai treasurer juga Mawsynram Development Council. Dikani kalau kayak kapor melakukan pilihan ini sama kadang kadang bah kalau lese kadang sekarang behe bah penonton baklai bor waduh ini belarang dulu kami haksu bahwa penonton baklai ini bisa mungkin nuarga office memberitahu kerajaan bah penonton haksu what is belarang penonton haksu penonton bangsa ini bisa. Tina katawa kalian Juni iwan nang hangni syai ke jingle bakla kalian ka block office na video adu ki accountant kisah pindon kam bakla yang bisa aibor wala kami hamsu na misuse ya power jonki di kalian Juni iwan ini bat ni tentu ya kan department bahkan khat inquiry koi ini ka kam bat kan khalifah ini bisa Tina kalian Juni ni mong kaya pwede bagi kapang andre ni kuat baka department kam khat ni koi pwede bagi bentar bahkan khalifan ini bisa kenapa kalau ke bagi lah ba kam don kum kali hiwi paki ki bentar ba
jong kali revisi dan juga jelam dia jengi ban penun kam wat UMA belada no asyu ban penun kam ni cisim bolaren watang simai no asyu ban penun kam ni bisa ka office mo berendam ka kerja ya ka saudari belagas araja pelakir kan rei yang ipek hang ni dia akan dikai hilang ba ya kan bisa laai wa anda kasan tri Julai jam besar ba hanya cukup segitu la rilis ini bisa kata kamu melawan hanya cukup segitu ayo wa hanya cukup segitu rilis bisa berapa kamu melawan dia yang hukum kita dan dalam di tempat dia ke department bahkan syirkiah ini kan pakai kue bahkan karifan ini bisa nah kalian ini kumki sama yang berkaitan dengan kuat bahkan jibang sam kan muham kadang berkaitan ini lembaga ini ikan kembali ke ba la isu bahwa ada santri Julai ada bersama syaki sans patli beneficiary dan pasiko aja marwe kerana pempawe kita ki beneficiary haka do siko aja marwe belum santo lah kita la misuse ya kepoahan ni sebab ko pada dong ba la ai patli ki seng long kami haka do ka aja sans pat kawe ke seng long kami berkata orang arpo sangat tinggal la penungkam kelai kita klaim na mention kena ai kata kita ki seng long kami kabalai ko pada dong ba ai cikisan sepatali ki seng sama ki self employment ban seng kam na jo ki kun sama ko do kan Shiko haja marwe san spang ki beneficiary kadar sang ko la dikani kawo pada ini bala ayah kasan dari Julai bakal juga ko ruka rilis ini bisa kalau kayak bomo ban dia yang hukum kata yang itu na kalian juni kumki ada rilis ki sama kalau kai bakal department kan syirkiah apa ini begini kuntai kan pakai kue kan pakai reform ini bisa